Gua tahu-tahu pulang disemprot sama bini gua, katanya gua mau kontrakin rumah sama aki-aki ini. Innalillahi. Kenapa mau ngomong-ngomong, Li? Orang tua sakit sampai meninggal. Situ jangan mau campur. Iya masih. Oh, yang potretnya ditaruh di kamar? Kamar mana, Rin? Siapa? Itu foto saya ya. Jangan sembarangan ya ngomongnya ya, Bang. Waktu di Jatinegara yang potret nama gua itu siapa? Siapa? Ya, Saya tahu. ini bukan. Ini dia. Bukan. Ya! Ketahuin gua. Ini orang Gua tuh siapa? Gak tahu, bukan dia namanya. Rambutnya begini nggak? Gundul. Begini ya, Ki. Orang kuro, orang kuro. Aki, dengar Ki. Orang lupa kok. Aki, dengar ya Ki. Ini rumah saya. Saya tidak kontrakin. Ini istri saya tidak kontrakin. Itu pembantu saya tidak kontrakin. Saya gaji dia gocap. Saya nggak ngerti. Saya udah berani, apa namanya, udah jadi pasti. Saya harus tinggal di sini. Ya lagi kan udah susah anunya, itu mah juragan harusnya. Juragan kata yang rumah nggak dikontrakin, ngapa ngomong selebar orang. Nih kalau udah begini berapa nih? Ya, Abang Apa perlu saya laporin? Lapor kemana? Yang bertugas di sini. Ya, Oh, kok, iya. kok gue yang dilaporin, gue mau ngelaporin dia? Enggak salah. Eh, Itu mau ngelaporin saya. Gua nggak mau dibikin begini gua. Ya, masih. Mau juga gue yang ngomong begitu, bukan lo. Udah sekarang panggil aja deh. Mau juga Pak gue RT. yang ngomong begitu, gue juga nggak mau diginiin. Lo, ini gue udah panas nih, gue udah panas nih. Nih, beginiin. Abang sabar dulu, sabar Sekarang dulu. lo panggil Hansip, lo panggil Pak RT RT, kemana? panggil deh Ah, lagi. kalau gitu bagusan lo nya pergi. Gua di sini nunggu mau bini lu. Ya kalau begitu mah jon-jon. Ini begini, ya Ki, ya Ki, ya Ki. Ini hebat amat sih Ki. Jalan nih, Rin! Lagi ribet banget. Rin, udah, kamu Ini marahin siapa? Rin, pegang RT. itu. Marahin si Hansip. Marahin Asif ini nggak bisa dikasih ini. Ah, gua mau ke kamar dulu ya. Kamar mana? Beresin dulu. Emang ke kamar mau kamar saya mau pergi, baru disuruh ke kantor Ansip. Ayo, Itu tas tega. Gua. Saya ini Kok jadi ke gue sih? Nyonya udah bini. Ini tas nih, nih. Ini isinya apa sih Ki? Kucing garong Jimat, isinya itu. jimat menyan mulu. Persoalannya apakah betul begitu, Pak? Jadi Bapak ini siapa? Saya masa nggak kenal. Ya kalau kenal saya nggak nanya dong. Lebih baik datang aja ke rumah. Ini apanya sih? Oh ini RT saya. Oh, iya. Jadi Pak, kuat aja nggak denger apalagi dibisik. Oh, iya. Dia ngapa tawa? Maksud saya begitu. Nah, lo. Apaan itu? Apa sih? Oh, jadi dia pasti penipu. Siapa? Dia penipu. Ya mungkin begini. Ah, ada barangkali ada yang sakit. Ah, itu urusin dong. Ini ngapa jadi gini? Mali begini gue yang cerita. Mali. Saya Pak, siapa? Begini. Gue tahu-tahu pulang disemprot sama bini gue, katanya gue mau kontrakin rumah sama aki-aki ini. Innalillahi. Ini lagi Kenapa mau ngomong-ngomong, Li? Orang tua sakit sampai meninggal. Pak RT bukan meninggal, ini rumah mau dikontrakin. Orang tua siapa sih yang meninggal? Ini lagi yang pakai dasi ngikut-ngikut aja lagi. Sekarang udah dibawa pulang, Pak. Udah. Ya, ini urusan kontrak, bukan urusan yang meninggal. Ini maksudnya nih, Pak RT, maksudnya begini nih. Jadi orang ini ada persoalan dengan Pak Amir yang punya rumah ini. Ya. Yang khawatir mengenai biaya saya bantu. Kenapa itu begitu? Mali coba yang benar dong, ini nggak selesai-selesai. Begini Mali, Kayaknya kalau kita tidak selesaikan secara kekeluargaan, ini akan jadi rumit. Saya mempunyai hak dan wewenang. Juga Pak RT yang ada di sini. Ini ngapa sih ini? Jadi tolong bicarakan apa mulanya, Pak? Begini. Coba Mali ngadep kemari. Iya, Pak. Bapak ini. Ini aduh, pisahin ini dipisahin apa ini? Bu? Begini, Mali, Saya. katanya gue difitnah rumah gue mau dikontrakin. Dikontrak nih sama aki-aki. Aki-aki. Mertua. Gitu loh. Bapak nih kata siapa sih rumah saya mau dikontrak? Nih kata sindirin. Saudara Ririn, Bukan lu, Rin. Coba proses nih. dengan adanya berita dari bapak ini, ya, sesuai mereka mau kontrak di sini. Saudara Mereka tahu? siapa mereka? Mereka siapa? Wah, ini mah kalau begitu. Nih tetangga kita yang kata beres rasanya nih. Siapa? Soalnya saya Dari dengar dari siapa? dia. Dari siapa? Emaknya si Iyong. Oh, Bu Eti. Bu Eti. Panggil. Sebentar, Pak. Gak usah repot-repot. Kenapa? Sudah ngopi. Di warung tadi. Bodoh, lu mau ngopi kayak kagak. Oh, jadi awalnya ini adalah Bu Eti. Iya. Oh, Bapak bicaranya tadi dengan siapa, Pak? Saya bicaranya kalau saya ingat tadi sama Ibu Eti sama Nirin. Waktu datang pertama di sini. Ya janjinya saya Nirin juga saya kontrak. Iya. Berdua sama ini. Sini. Enak. Boleh, enak boleh. aja. Ayo, Bu. Itu tuh. Ayo. Buntelan kentut kurang ajar. Apa hak lu? Masih Hah? aja. Apa hak lu rumah gue lo ketemu dikontrakin? Pak Mir, Hah? Pak Mir, sebentar, Pak. Bentar, Pak. Ngaku Bentar, ya. Pak. Bentar, Pak. Bentar, Pak. Ya, ini ibu lebih baik cari kawan seorang lagi buat ngolah-ngolah kan? Ngolah apaan? Oh, jadi Pak RT setuju kalau warganya ribut. Buat mau masak-masak. Dia bucin apa nih? Bukan, dia bukan budek. Enggak, dia Dia baru jauh. Kagak punya kuping dia ini. Iya. Jadi begini, saya Kenapa lo fitnah rumah gue berkontrak? Siapa yang memfitnah? Situ kan ngomong waktu itu. Kenapa yang ngusir? Ini persoalannya apa? Hah? Persoalannya apa? Udah ngapa jangan nyampur? Mulut saya udah mau soak, Pak RT. Ini kelihatannya gawat nih, Li. Dari tadi. Coba saya minta dengan segala hormat. Maaf, bapak-bapak semua. Saya mau tanya orang pertama tadi. Bu Eti, Nah, ada apa? Oh, no. Bilangin dong, Pak. Bilangin, Pak. Kayak tukang ojek lu. Langsung Saya minta aja. maaf, Pak. Bu Eti, sekarang Ibu Eti harus menjawab pertanyaan saya. Ibu Eti tahu Pak Amir mau ngontrakkan rumah dari siapa? Dari saya sendiri. Bagaimana? Habisnya dari saya sendiri. Terus? Iya, habisnya dia selalu ngehina terus, nyuruh-nyuruh pergi dari rumah. Padahal kan saya tuh masih 6 bulan lagi di sini. Apanya? Tinggalnya di rumah ini masih 6 bulan lagi. Diusir-usir terus, menghina terus. Enak aja gua kerjain. Pak Amir betul betul Pak Amir? Kurang lebih. Kenapa lo ketawa? Kenapa orang ketawa? Kenapa masing-masing mulutnya? Ini maaf. Jadi saya ini kontrak di sini nggak bisa lagi. Nggak ada ngontrakin rumah. Tapi ganti rugi saya bagaimana? Maaf. Serasa mengenai persoalan itu nggak usah dibicarakan. Tanggal 17 Agustus masih lama. Wah.